Cher spé qui passe des concours, ceci est ton petit rappel quotidien que si jamais tu as besoin d'utiliser le théorème de convergence dominée, que ce soit pour intervertir intégrale et limite ou pour une dérivation, alors si tu mets beaucoup de temps à trouver une fonction majorante, c'est peut-être le moment de te dire qu'il faut lâcher l'affaire. Je m'explique. On reprend cet exemple que j'avais déjà développé dans un précédent rappel quotidien. Il s'agit donc de démontrer le théorème de dérivabilité sous le signe intégral et donc je dois être amené à majorer ceci pour appliquer la convergence dominée. Je précise qu'on le fait pour x dans R plus étoile. Je te laisse réfléchir 2 secondes à une fonction majorante qui est valable pour toute valeur de x strictement positive. C'est bon, t'as trouvé? Eh bien, si tu as cherché sur R plus étoile, tu as dû te rendre compte que c'était un petit peu galère de trouver. Et pour cause, en fait, il n'y en a pas. Une telle fonction n'existe pas. Et ça peut se voir assez facilement dans certains cas comme celui-ci. On va expliquer pourquoi. Le théorème de convergence dominée exigerait qu'on trouve une fonction g qui vérifie ceci pour tout x dans 0 plus l'infini. Et de plus, g doit être intégrable évidemment. Sauf qu'en fait, on peut toujours exprimer la plus petite des fonctions g qui va vérifier ceci pour tout x dans 0 plus l'infini ouvert. Et ça va être donné par cette expression, le sup de l'expression que l'on veut majorer sur l'ensemble de valeurs de x. Quelle que soit la fonction majorante que tu pourrais trouver, cette fonction majorante sera toujours plus grande que celle-ci, et celle-ci sera toujours plus grande que ça. Autrement dit, s'il existe une fonction g qui satisfait les conditions, on aura toujours cette double inégalité pour tout x dans 0 plus l'infini ouvert. Pourquoi? Eh bien notez que pour chaque valeur de t, ceci c'est un sub qui est pris en x. Donc à t fixé, ceci est bien plus grand que n'importe quelle expression de ce type pour les valeurs de x dans l'ensemble considéré. Et de même, vu que g de t est plus grande que l'expression ici pour tout x dans 0 vers plus l'infini, ça veut dire que g de t à t fixé est un majorant de cette expression pour chaque valeur de x, mais le sub c'est par définition le plus petit des majorants de ces expressions pour x dans 0 plus l'infini ouvert. Donc vu que c'est le plus petit des majorants et qu'il majore, il est plus grand que cette expression, et il est nécessairement plus petit que n'importe quelle fonction g de t qui vérifierait ça. Donc votre plus petite fonction dominante possible, c'est toujours cette expression-là, et vous ne pourrez jamais faire mieux. Sauf qu'ici, on peut calculer ce sup. Et on a que le facteur qui dépend de t ici peut sortir du sup, puisque le sup, c'est la norme infinie, et c'est une norme. Et donc par propriété d'absolue homogénéité de la norme, j'ai bien ce facteur qui est positif, qui me sort du sup, vu que ça ne dépend pas de x et que le sup est pris sur x. Donc on peut le redémontrer à partir des inégalités et de la définition du sup comme plus petit des majorants. Je te laisse montrer en commentaire assez facilement que le sup de ceci c'est égal à 1, et donc on a que c'est égal à valeur absolue de t sur 1 plus t carré. Donc la meilleure fonction dominante pour cette expression, c'est ceci, et ceci, ça n'est pas intégrable sur 0 plus l'infini, puisque l'intégrale était pour t dans 0 plus l'infini, parce qu'on est équivalent à 1 sur t en plus l'infini. Donc ici, la domination n'est pas possible pour x dans R plus étoile, d'où l'astuce que j'avais donnée dans le précédent rappel. Bisous!